Ka bek un la kong sak sawm uh in hun om lo i ciang maw. A thu nong gen mai nung ei. Mataw nakpi takin lungdam ung cih mataw mimal kim tungah hong gen nuam ung. Hih camp a dingin mataw sum le pai zong kisam in fundraising nih vei bang kizong ahi ve. Vokluang sawm bangin sih lawi maw. Ahi hangah tua vok sihna hangah mataw en kha mangthang mat lawi ciang mataw Topa hoihna hang hi. I fundraising bawlna mataw sum hon khat kingaihna, tua teng mahmah zong mataw hia pawlpi mi ahi zong pawlpi mi lo ahi zong mimal kim hong bangcia hong support khempeuh tungah nakpi takin lungdam ung cih hong gen nuam ung in tua banah a lamdangpi a mataw hia bangcia camp mun dih teng sum sen teng ka bawl uh ciangah sum tampi tak kisam lai e. Tua ciah bang cih ding cinah tua teng tawh Pasian in mataw hun lap a hia pawlpi mite tung pan ahi zongin khangnote tung pan ahi zongin mataw hong pian tampi tak hong pia hi. Tua banah hia camp sungah dih uniform a ki-order te ahi zong banner a ki-order te ahi zongin a ni hong tung lo dinga ngaihsun e. Maikal dih camp hinah a khak den lo hong khak khin. Tracking number hong pia in kaita le pen India mah om lai e, hong ki-deliver nai lo. Tua ciang bang ci dih camp zawh ciang hong tung pan ding maw ci e. Camp zawh ciang hong tung pan le la senpi nawn lo ahi ciang a maw. Hia thu ngen inah ahi hangah camp pai ni dih zingsang nai 10 a pai dih le nai 9 le lang lian a hong tung lian a. Amen. Mataw Topan ama hoihna hong musak nuam ahi ciangah mataw zetna ahi zongah tuamtuam tawh hong zet hi cih tua. Tuate tung panin ka cih nopna in tuate tung panin mataw Pasian ama hoihna hong musak nuam ahi manin mataw lungkhamna ahi zong bang hong guan phuat e maw. Ahi zong tua teng tungtawnah gualzawhna a mu hi hang cih tua Topa tua Topa tung le mataw mimal kim tungah nakpi takin lungdam cih hong gen ing e le. Amen. Kan na khut le na te na mawksak maw. Kei zong lawmte ken zong kiciang mate lungdam kohna bel gen gen leng bei thei lo ding hi na. A masa mate i biak Topa tungah lungdam ko masa ung. Ko a gel ka hi uh hanga Pasian inah mate hong tangtung sak inah amah in hong ompih kei le hi ciang kitung lo ding mate. Hi na, kei bel ka lung hih camp tungtawna ka lungsim sungah ka lungdam penpen ahih leh thu ngetsakte mate nu le pa siate ahih leh khualam pana thu ngetsakte ka et ciangin ah Facebook sung pana ka muh cianga ei a dinga khitui luanga thu ngetsaknate ka muh cianga ka lungsim sungah aw hiza kideihsakna mate hiza ki-itna ka muh ciangin ah ka laidip na mate a hoih lama. Khumsa e maw hi dana, Pasian sungah ka muh cianga aw hi ei Topa lungdam lua ei cinah note inah mate hi ka lai ka kim ka pam vawh no ong banga le hi dana ong tawsawn in mate ong panpih inah ong umcip thungetna tawh ong umcip uh cianga ko pen Pasian inah ong sem inah mate tua thungente tungah Topa inah thupha ong pia ngiat ta hen ci lungdam ong ko nuam sa ing. Tua lo a nihna mate hi ciang dong tunpih kote a gel ka hi uh hangin ah mate i gel hangin ah thatang tawh sem kei le hang zong a piang lo ding mate hi na ka lawm hi ka kithuahpih ka lawmte mate Sia Pau Lian ahi zong a U Lun Kang ahi zong a U Sing Pu tungah bang a le ka appreciation maw bang a le lang nuam ing bang hiam cih leh amau bang ihmut kham vet lo ding mate khem ko ka lawp mahmah uh hanga i lawp mana zong a pen nakpi taka kisem zo ci mai ni maw hi na mahmah Lucy bang a lai bawlte tawm vet lo e maw, amah bel iPad tawh tu ngiatngiat khem nangawn a buai cih taka buai. Ina Sia Pau Lian bang pen upna tawh a kalsuan ngiat hi mate sum a kicin lo hanga ong piang ding hi ci. Amah pen khamuang ngiat e. Kei bang hi i gelna sang ina kitangtung zaw mate ka ci le Sia Pau Lian bel kei bel hi dana a piang ding ka muhsa hi ci. Ina tua pen zong thupi sa mahmah mate U Sing Pu hi zong a puante a vek pia man bel kal nih sung bang zingciang ong tung in tua ci ong tung thei lo hi hang am te. Kal nih sung sisa zingciang zingciang ci lawmpa bel bawlung sui dia Melbourne khawng papai na. Ina ei hang Pasian in a hun lapa na khempeuh ong cingsak ina maw. Tua Topa minthanna tang ngiat ta hen. Ina tua lo kitchen lamah mate a nong honsak. Ko bang umang te kiphinphin e maw, kigal, kikul, kikil e maw. Amah mah kha i ca gilkial le mai gum zel ahi. An tam na thei siu ce ko hong ci. Ahi hangin a sep a bawlna khempeuh a minim bel hong lo thei khin kei in ah Pasian in ah thupha tampi tawh hong thuk kik ngiatsak hen la, na khangkhang in ah mate, ama kha thupha, leitung thupha Topa'n hong piaksak ngiat ta hen ci hih camp tungtawn ah hong panpih mi khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah maw, a masa pen in ah phatna, pahtawina le minthanna khempeuh tua Topa pia masa hang. Amen. In, i lawm mahmah bangin mate pawlpi in ah thungetna zong pulak ciatciat, Sani nisim in ah zong pulak, Nipi ni sel in ah zong pulak in ah tua i thungetna khempeuh mate Pasian in ah hong guaksuaksak lo in ah, a mitmuh in ah mate i muh tang in ah, tuate hong musak in ah, ei pawlpi khemkah mi sung panin ah mate mi 17 bangin tui kiphum in ah, tui kiphum bek hi lo in ah piangthak sate zong mate thathak Pasian in hong guan ngiat in ah, kei mimal mahmah hi zongin ah, keu innkuan mahmah in zong mate, a lamdang in ah phattuampih lawh in ah nuntakna kikhel lawh ka hih manin ah tua Topa in ah minthanna ngah ta hen. Amen. Tui kiphum 17 ahi hangin ah khempai mi 72 khempeuh pen a kikhel lo om lo hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Nupi papi mate thungente khempeuh pen, hih zanin zong mate, mante kimu thei in ah tua sungah mipi khempeuh kisuakta in ah, a ni masa ni pan kipat in ah ka lungsim kongkhakte uh kihong ngiat in ah, phatna biakpiaknate suakta ngiat in ah, Pasian thu duh ngiat in ah, schedule sungah hi leh bang break time om den ding cih pen tua pen break time om lo a nai 2 le lang sung ta run den, run den. Tua khit ciangin ah kimawl hun bang mate ngah lo in ah kimawlna sia dal in ah, budget teng tawh a lei khempeuh pen inn ah ciahpih kik. Bang hang cih leh thu kiduh lua maw, Pasian thu kidangtak lua, naupangte a neu pen pan kipat pen notebook tawh a ciatciat in ah Pasian thu tua zah takin ah lunggulh ka hih manun ah mate, tu in ah eite a dingin ah kalthak ahih mah bangin ah nu le pate hi zongin ah hih taka om siasia mahte in ah mate thungetna hong phawk toto lai un. Bang hang hiam cih leh ko in ah Khristian nuntakna kalthak ka thuat ka suan cil uh naupang lai upna lai naupang ka hih manun ah, nangmau in ah hong pattah in ah thungetna ah nong phawk den nading uh, piangthak tung ka hih manun ah zong puk thei ding, ka thuak lau zetna zong om thei ding ahih manin ah tua hong phawk un cih tua lungdam kohna le ngetna hong nei ning bek tham lo in ah, ei teng mah in mate sum le pai, pek khat pek nih tek, phaltakin ah i piaknate pen mate guaksuak vet lo in ah, nunga i thunget ni, Sani ni thungetna ka pulak mah bangin ah ni khat ni ciangin ah vantung i tun ciangin ah, naupangte mate hong pai ding a, i kiangah hong pai ding a, nang hangin ah ken Pasian theih lawng, nang hangin vantung tun lawng hong ci ding hi. Amen. Tuni in ah i thungetnate zomto ding hi hang ci ken hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah media team te mahmah tungah zong lungdam ung mate. In ah, kote a sungah ka phatna biakpiakna uh khansa ciat pen, no hong pai thei lote in muh theih nadingin ah media team te in ah nasia takin ah hong sepsak na hih manun bek tham lo in ah kitchen te in zong en kha lai maw, kitchen te lam panin ah zong kitchen te a ding lungdam hong kohsak ning. Bang hang cih leh an huan kawmkawm mah un ah mate amau zong Pasian thu ngai in ah, khitui bang luang cih za ka hih manun ah mate tua kitchen te a dingin media te tungah lungdam hong kohsak in ah, hih pawi pen mate hih ciang i tun theihna, Pasian nasepna i muh theihna pen mi khat bek i sepna hi lo in ah ei teng khempeuh lungkituak a i sepna gahte ahih manin ah tua Topa tungah minthanna khempeuh pia hang. Lungdam. Amen. Halleluiah. In a masa pen in ah Topa tungah lungdamna i ko ngiat hi. Halleluiah. Hong pai mimal khempeuh in ah lawmte i gensa mah bang Jesu itna tel ngiat hi. Halleluiah. Tuiphum cih bek tawh nuntakna hi lo in ah tua tuiphum zawh nungah pianthakna i zuih dih ciang obedient maw, tua i nuntakna sung i zuih dih pen a thak a hong musak ai ve. Kei kai zong a, a pai mimal khat khempeuh in ah hong musak tak ciang ka nuntaknate uh teti pah khannate maw, tua ni tawm ni bang a pen a siat a pen kigen kik lo in tua nitak a zate bang hi leh thupi mahmah ai ve. Kei bang ka khitui luang in ah Topa hihte pen thupi sa ngiat ing ei. Halleluiah. Piak theih loh lungnopna nang kiang pan ngah ka hih manin ka lung uh dam ngiat hi ci ngiat ing. Halleluiah. Tua ahih manin ah mi hih zahtak zong kilamen lo kai ve vaw. In ah keimah nasia taka kibawl in ah ahi zongin ah hun khat pen bang bel keimah tawm khat a lunghimawh zong om lai ve. Ahi zongah ka ciah kawm uh a pen khawlsuk kawm, tentan kipiasuk zel. Inn tun tak ciangah pen lotlat zing ahi. Halleluiah. A lungsim khenna pa hun khat zong ngah thuahthuah lai ahi ve. Tuate pen hih a masa pen ah i thungetna, i kipat a kipan thungen ciatciat in ah thungetna tawh pang ngekngek. Tua ka muhna in ah, nungkum a Asbury a revival a tunna pen zong mi neu cik khat maw, tua tawm cik khat i thungetna hanga pen revival a piang ai ve. A masa pen ah Pasian muangin ei om sunsun thu i nget nak le pen Pasian hong hih cih pen i muan dih thupi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hong pai lai dih diah i naute tungah mawk koih lo in ah innkuan mahmah pan ah. Amen. Zom in ah nu le pa in ah biakinn pai dih le zong thadah lo in ah nu le pa mahmah in pan ngiat dih hang. khangnote le zong hiah ulian zaw deuhte le zong pan ngiat dih hiang. Biakinn pai dih zong hahkat dih hiang. Tua in ah pen i sikna tungtawnin Pasian in hong paipih ding hi. Halleluiah. Thadah lo dih hiang. I thadah lohna tungtawn Pasian in a thak nisimin a nuntakna hong musak ding hi. Halleluiah. Tua bek tham loin Tuesday night, ni nih nitak a kipan i hih ngekngek sun le zan ci mai ni ei. Ihmut sung zong nai 6 bek hi ding ai ve. Sunday night ciang pen tatsat lo a kihi ai ve. Tua pen nuam kisa mahmah ai ve. Lasate bang i theih dih bang, i theih ding a aw bang hun mang ai ve. Kuan hih dih tu kal ci, kei piang nawn vet lo, okay, hih veve, hih veve, hi mai lele. Ahi zong Pasian sungah nuam kisa ahih manin a kikap, kinui. Halleluiah. Tuate sungah nakpi takin ah Pasian hoihna hong muhsak tak ciang nakpi takin ka lungdam hi. Tua bek tham lo in ah, pawlpi makaite zong ah, sia siamahte zong ah, pawlpi mimal kim in na pa huan na hang un ah, mihing 17 in a thak nuntakna hong ngah ahih manin Topa tungah lungdamna i ko hi. Tua bek tham lo in ah, a diakin a nuante, min hong lo mai ning in ah, Pa Kap, Pa Cin, Pa Suan Lian, Nu Kim, Pa Kim Mang, amau teng mahmah khutbetna tawh muaksak vo. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah, thungen phuaih teng zong, kem ah tatsat lo a, ko thawh ma tho ai ve, amau pen nai 6 khawng a tho ai ve. Hi in ah, nitak dongah pen thu a ngen ngiatngiat hi in ah, tansianzi bawl a bawl thungetna tawh hi mai ai ve. Muh theih khat hi leh pen a huih tawm pen a mut siang dih mai a kim a pam teng maw. Tua mai maw, thungetna hong pan a koikoi khempeuh zong pawlpi mi bang khutbetna tawh muak ngeingai ni. Halleluiah. Hi in ah, nang mahmah zong pa huan na hih manin kem tungah pek khat pek nih tawh khutbetna tawh kimuak ngeingai ni. Halleluiah. Gualzawhna hong pia Topa tungah lungdamna ko hi. Tua ahih manin ah, tu, khangnote cih mah bangin, makaite cih mah bangin ah, no teng i panpihna, i thungetna hangin ah, Pasian hong lungdampih in ah, i biakinn sungah kha khanlawhnate hong tung ahih manin Topa tungah lungdam hang. Tua bek thamin hih munah khawl lo dih hang a, Jesu hong pai kik ma dong pen i hih lai ding pen fire revival pen ei kiang pan kipansak ding hang. Halleluiah. Adelaide pan kipansak ding hang. Halleluiah. Zomite kiang pan khanlawhna kipansak ding hang. Israel ah bangzah takin gentheihna haksatna thuakin ahi zong ei panpih thei ding thungetna man hih mun panah fire takin ah pan ding hang. Halleluiah. Thupha pia ding hang. Halleluiah. Lungdam ung ei cih ko lam panah hong gen nuam ung ei. Topa thupha.